5.5 kilometres ka o na naai, ka di chɛ about 2.5 kilometres. Din mi gba zaa di chaŋmi ti be fɔŋ shɛli ti ni booni Sochi fɔŋ, ka di na mali bukaata ni ti mali mali yɛltɔɣa shɛŋa ka clear soli maa ka contractor maa tooi tum o tuma din simsi ni o tum shɛm. Doo ti ni na ʒi tam shɛli ŋɔ, ti niŋ so piɛlli zaŋ chaŋ gomnanti maa di ka zaŋ buɣisi bia ni miisim be Ghana tingbani ni. Ti niŋ gushaɣu lɛbigimsim maa din na niŋdi shɛm maa di bi ŋmani tinim bela Ghana, di ŋmanila tinim bela kaman America bee England. Dama bia ni miisim be boba ni yaɣa ka pala ŋɔ n-kuli niŋda, pala ŋɔ n-daara, ka laatinima nyɔra, ka mɔɣa gbira, ka waananima gbira. Bɔ ka a lan bɔra gomnanti puuni? A nyɛ gushaɣu nira, bɔ ka a lan yɛli ni a bɔri gomnanti ŋɔ maa sani? Tɔ, m pa injiniya, n nyɛla lɔya. Tɔ, m mi kpaambu puuni ti doli pala zuɣu pam viɛnyɛliŋga. M mi ni kpahim li shɛm maa, di ŋmanila so far man lawyer hankali puuni ka engineer hankali puuni, di ŋmanila di chaŋ viɛnyɛliŋga. To engineers maa n-yɛn kana nti bahi confirm n-nyɛ nya ni n kpaambu maa di zani di tam kalinli zuɣu bee di bi tam kalinli zuɣu. Di zuɣu ti ni chaŋ engineers maa ka ti bahi na. Amaa ti niŋ gushɛɣu nima, ti niŋ ku bɔrila kootaali o. Kootaali maa mi n-niŋdi maa. Tiŋ puuni pala maa n-niŋya ka doli na ti ni ku be shɛli polo ŋɔ Salaa soli zuɣu m-bala maa. Salaa soli zuɣu ka shɛba daa chani ti zaŋ mashin na ni bɛ yɛn daai la soli maa, ni bɛ yɛn daai soli ka ti yɛli di ʒiri ka ŋma ti ni yɛn niŋ li zuŋɔ ti niŋ li. N ŋmala ʒiri palli maa Gafili Gadochi dini n-doya maa. Sɔŋ di daa buɣisiya kaman wahala shɛli din daa be zaŋ ti pukpariba ka naan chɛ bɛ ni daa doli soli ŋɔ maa. A yi pumpɔŋɔ ti mali tooi kpaŋsi zaŋ kpa bɛ pukpariba ni bɛ daabilim polo. A nya binshɛɣu din be Gushɛɣu tiŋ puuni di malila din niŋdi shɛm n-affectiri ti tiŋkpansi maa. A yɛn tiɛha ni Gushɛɣu puuni yɛltɔɣa n-nyɛli but tiŋkpansi maa gba di muɣisiri ba because Gushɛɣunim chana ka bɛ mi gba kanna tiŋ puuni. A gba yaa, tiŋ puuni yi ku be nyam ka bɛ kanna, bɛ kanna ashibiti, bɛ kanna ti diri daa, bɛ kanna ti di n-kpɛri kuya, amiliya, suunanim ni. Dinnim maa zaa pahaya ka naan chɛ bɛ yi ko ka kpuɣi puzuri maa bɛ ni mali kanna tiŋ puuni maa. Tiŋ puuni pala maa gba yi bi viɛla a ku tooi dɔla. Yuŋ a yi a dɔrila dabiɛm a ti ti lu bɔɣili ni. Luɣ shɛli polo bɛ ni ka ti chairman ŋɔ maa yiŋ shee ka booni li One Village One Dam. Saa yi daa kumi nimaani ku deerila kom viɛnyɛliŋga. A gba yaa Gushɛɣu niri n-nya a. To Gushɛɣu niŋ din na som gba because a nyɛ sana ka kana ti doli lala soli maa zuɣu ka bi mi One Village One Dam maa, a ba ni a ti fimdimi ka biɛɣu ti neei ka ti zaŋ a yina nti zaŋ chani ti zaŋ sɔɣi. Di zuɣu ka Gushɛɣu nim kɔŋko yɛtɔɣa, Gushɛɣu tiŋpuuni kɔŋko yɛtɔɣa n-nyɛ li. Di nyɛla binshɛɣu din lɛbigi n-ti Gushɛɣu constituency zaa. Dama ti constituency ŋɔ maa nyɛla municipality. Municipality mi binyɛr shɛŋa ka di chani ka vura. To Naawuni yiko ni ti mi ni kana ŋɔ, lala binyɛra maa ka ti yɛn chaɣi di zaŋ kana Gushɛɣu constituency puuni which will make Gushɛɣu a befitting of its status. Ka di kpalim maa mi bɛ mali tahima bunda ka di mi lɛm ti ya? To mala pooma yɛlima ni bi yooi. To contractor ŋun ni bɔri binshɛɣu m-bala. Buyi ka o yɛlima ni bi yooi. To bɛ ni yooi ŋɔ daba ayi ŋɔ bɛ kana ti niŋdi gootanima maa. To bɛ yi niŋ gootanima maa as for bini ŋɔ graveling maa mini drains maa ŋun ŋuni zaa bɛ niŋya karigi soli maa zuɣu hali ti kpɛna tiŋ puuni. Tiŋ puuni drains maa ka bɛ yɛn niŋ. To bɛ mi yi niŋ ti paai tiŋ puuni drains maa di saha maa nyɛrifi wuhila noli maa kootaali n-yɛn kpalim, ka Gushɛɣu tiŋ puuni luɣili kam zaa ka a yɛn chaŋ kootaali n-yɛn nyɛ li, kaman yi ku nya li shɛm maa. Ti daa yɛli ni di ni niŋ, ka bɛ yɛli ni di ku niŋ. Zuŋɔ man lan yɛli n bi lan nya. Ɔlɔbaŋ di suhigu so sa dii lahi naa nyɛla ŋun be Galway district. Galway, yani ya ka a sa kaagi ka Tuŋgoni bo ka a sa kaagi. Oo, maa mi di mali bukaata ni saha shɛli kam ti ni na be break maa, parliament na bela break ka ti kuli ti kaadi constituency maa ka ti mini ti niriba maa ti mini ba puhi yooi taba ka ti nya bɛ yɛlimuɣisira ka ti nya ti ni tumdi tuun shɛŋa tiŋgbani maa puuni maa wula ka di chana, wula ka niriba maa gba nya li. Zuɣusaa maa ti sa zanila zinimdo ti tuuli zanibu shee m-bala ka paai Galiwee ti puhi Jummaa ka ti mini ba lan ʒini ka ti lan nya lɛbigimsim tuma maa ni chani shɛm ti sa chani ti puhi nayili n-yi nimaani chaŋ Kpatiŋa nti puhi Kpatiŋnim maa gba. Zuŋɔ ka ti kpɛna Gushɛɣu tiŋ puuni Naawuni saha biɛɣuni ti ni chaŋ kpiŋkpaŋ n-chaŋ Naabuli ka chaŋ Nahuhigu nti lan kaai binyɛr shɛŋa din chani zaŋ chani nimaa polo. Ti mi ni nya lɛbigimsim tuma maa ni chani shɛm maa, Naawuni yiko ni, niriba maa nini tiɣiya, ka ti mi niŋ suhupiɛlli, dama bɛ ni tiɣili mi suhupiɛlli, di ni nya ti gba suhupiɛlli. Sala nuu ni pa ya ŋɔ ka tiŋ puuni pala maŋmaŋ mibu na ka di gba piina. Tiŋ puuni pala maa shɛŋa pun niŋ kamani di pun yɛli maa di shɛŋa pun niŋ luɣ shɛli polo ti ni yɛri ŋɔ maa shɛli polo beni ka kootaali na ʒini pani nimaani. Ʒɛmani ŋɔ di yɛn kpela kunduya ni Guinness Book of Records ni yuuni 2023 April puuni ka kootaali pani lala soli maa zuɣu. Kamani ni pun yɛli maa luɣ shɛli polo beni ka Marapoma yɛn niŋ. Marapoma ku yɛn zaŋla palli maa zaŋ yi Tamale Nantɔŋ through Kariga all the way to Gushaɣu n-kpe Gushaɣu tiŋ puuni n-niŋ niŋ pala maa hali zaŋ doli Hospital Road ka di chaŋ all the way to Naalirigu. Kamani ni ku yɛli maa m bɔhi o ka o yɛli maa ni bi yuɣi o kɔntarata mi ni bɔri shɛli m-bala bɛ ku yuɣi o to di saha maa ti mali tamaha ni tuma maa di ni tum. Kamani ni pun yɛli maa bɛ yɛla ni miis m-be Ghana amaa di ti niŋ Gushaɣu kɔntaratɛs ŋɔ na bɛ ku yɛri ba mi ka bɛ tumdi bɛ tuma doo ti niŋ ʒi miisim shɛli polo. Ti niŋ ʒi miisim. N nya ka Gushegu Senior High School gba bɛ gba deegi bɛ tarili. Yes. Bɛ daa chɛ bɛ dining hall bɛ ni ʒiini luɣ shɛli polo tooi diri bindira. Akad gba bɛ kaai maa tuma maa ni chaŋ shɛm maa wula ka a lee yɛli? Yes, the dining hall maa n tiɛha ni daa kana ti lihiri tam shɛli maa di ŋmanila dining hall maa mi din lahi lan kani. Dama di ŋmanila di daa fuɣiya zaa. Daa ku fuɣimi zaa ka nyɛ zaɣ bila ka wall maa gba din di zaa daa paai tiŋa. So yi ni chani din nyɛ binshɛɣu zuŋɔ maa n tiɛha a chaɣi di salo lihi video maa bɛ ni nyɛ binshɛɣu maa ka like di daa ku kani ka ti chaɣi bi yɛligi li ka di niŋ zaɣ titali din simsi ni Gushiɛɣu constituency di secondary school maa mali bini ŋɔ dining hall shɛli. Dining hall lala dining hall nim ŋɔ maa ka shikuru maa konko n yuusiri li gba. A chaŋ tinsi pam di zooya pam ka bi mali lala ka bi mali ʒiya ka ka shɛli polo bi ni yɛn ʒini ka di nyɛla sambanni ka bi yɛn ʒini. Shɛli polo beni ka ti chani ti ʒini chɛchi puuni bee jiŋli puuni. So yi mali dimbɔŋɔ maa di nyɛla dining hall ka lahi nyɛ multi purpose building ka salo sokam party political party sokam yi mali ʒiya n tooi chaŋ nimaani n ti niŋli. O ti ni niŋ ti paai shɛli polo maa di chɛla roofing. Contractor maa mi yɛliya ni ti ni dii niŋ o kpiɔŋ ni chira ata gba di galisiya. So ti mi ni kuni ŋɔ ti ni chani ti mali shili n niŋ o kpiɔŋ din simsi kpiɔŋ ka o kana ti bahi naali n zaŋ ti shikuru bihi maa. Honourable, ti ni daa yi chaŋ election 2020 maa, alikauli nim pam daa loya zaŋ jɛndi pala polo, zaŋ jɛndi laati polo, community polo ni shikuru ti yɛltɔɣa. Shɛba nyɛla ban deei bi tarili, shɛba mi na bi deei bi tarili, din ka a mali naɣ ban na bi tooi deei. O lala n nyɛli kamani zuŋɔ Gushaɣu niŋ deebu tarili ti ku lahi niŋ kootaali Gushaɣu a gba yaa so di ti yɛn niŋ ko bɛ lahi tima kootaali ka yɛn zaŋ kuli n zaŋ kuli di shɛli polo yaha a gba yaa a mi kpatiŋ doo ni kpatiŋa sokam daritimi kuni o ya polo amaa so din ku nyɛ shɛm bala binshɛɣu yi niŋ shɛli polo din ti be nyaanga di yɛn niŋla luɣ shɛli polo a gba yaa misali n bo tuma ti a bia Next time di ti kana man bi lahi zaŋ ti a bia n yɛn zaŋmi ti waris so lala ka ti niŋda so tuma maa ni tumdi chani shɛm bala shɛba mɔɣa ti gbiya ka ti shɛba waana shɛba pala n tiɛha Zinindo zaŋ chani Nyoligu 9 kilometres maa din ku naami zaa zaa binshɛɣu lan stone pitching kpalim ni bi bahi naali shikuru bihi naai shikuru ka ka tuma ni kanna ŋɔ n ʒila appointments pam zaŋ kana pam pam ka biɛla Pam ka n kana ti zaŋ tiba GES appointment, police bihi, security services, prison service, fire service, niriba pam dii bi dini, local government service din ʒiya ŋɔ shikuru bihi ŋuna ti bi lan yɛra ti ni sɔŋ shikuru bihi zaŋ chaŋ bɛ school fees yɔbu polo zuɣu tarili maa ŋuna ti tariti kanna. Naawuni yiko ni shikuru bihi maa nyɛ ban yɛn deei ka lan deei pahi amaa niri ŋun nya tuma ŋuna a ku lan nya shɛli yaha. Shee ka so Dagbaŋ lan nya. Naawuni yiko ni. Bɔri ni a shili maa lee nyɛla dini, ka lala lɛbiginsim ti paai tuun shɛŋa din kanna Gushiɛɣu ŋɔ maa ka a tooi yɛri li n-kanna bɔlli ŋɔ na? Wahu man daa yɛli Gushiɛɣunim yɛm dee yɛn bɔri ni bɛ tim ma mi ka n ti bo Taamuma na. Taamuma maa mi a ku tooi nya li pahila a malila soya. MP ku tooi ʒi o ɔfis ka a yɛn niŋ bukaata maana. Hal di yi ʒiɛla silimiin tiŋ ni n-chani ti bo lɛbiginsim na, Naawuni yiko ni n ni chani ti bo li na. Kaman eei Samaŋ shikuru ŋɔ, n silimiin doo ka n daa chɛ ka o ti ma laɣiri $25,000 ka o yɛn zaŋ zaŋ niŋ ma. Mi ka Ghana yɛltɔɣa m-bala. N di yɛn ʒi kpe ŋɔ mari naan ku niŋ. O zuɣu ti ku gindimi. N zonim shɛba be Dubai ka bɛ bela eei incubation stage ni zaŋ chaŋ 6th of next month n yɛn labila Dubai maa. Naawuni saha ka m mini ba chani ti ʒini di pa shɛli in one week time n kunna Gushaani ni lan wum n damli. Kuna yi ko n ʒila jilli zaɣ gbilli n zaŋ kuna ka ti lan zaŋ zaŋ. Laa ka di be. N yi nimaani n lahi yɛn chaŋla London, n chaŋ London n yɛn chaŋ ti lahi bo tambu maa n-zaŋ kuna. Lahi n-kuli nyɛli n kuli chaŋ luɣili kam zaa Gushiɛɣu niŋ zuɣu ka n tɛhira. Di ba shɛli bɔhigu shɛli beni ka ti bi tooi bɔhi li ka a mi bɔri ni a pahi li ka ti kpuɣi lahibali maa silimiinsili pahi. Yeah, din kuli nyɛ shɛm, ti daa lo alikauli zaŋ chaŋ tiŋgbani ŋɔ maa puuni. To di zooya pam ka politicians kana ti lo alikauli ka kuli yɛlila pɔhim zuɣu. Ti ni daa sabila ti dina maa n-zaŋ niŋ kunduya ni. So daa ka ti maŋ maa ti ku tooi ya ni ti tamya bɛ ti ya ni salo. So lala binyɛra maa a ni niŋ li din ka a yɛn zaŋ niŋ niŋ target ka a tooi meet lala target. A gba ya bo zuɣu ti yi ku beni beni ti kpuɣirila buku maa n-leei din sani ka ti na bi niŋ, din sani ka ti na bi niŋ ka ti doli li n-niŋ niŋ di zaa. Ti yɛli ni 2024 election ti ni ku niŋ campaign. Ti ni daa yɛli ni ti yɛn niŋla shɛli maa din ka ti yɛn zaŋ kaai ti wuhi a. Ti daa yɛli ni ti niŋ ABCD. Ti daa bi yɛli dimbɔŋɔ a mi ti mi niŋya. Lala ka ti yɛn niŋ ka kaai ti zani zuɣu n-yooi kundiya maa zaŋ niŋ TV zuɣu ka ŋmaligi kuli yɛn ti ʒiya. So salo maa tinsi maa yɛli ni ti ni deei niŋ ba ni yɛn booni ti ka ti kana amaa ti ni lan kana ni ti ti lan niŋ rally bɛ sani. Ti ni pun break 8 maa. Gushiɛɣu ŋuna ti pun break 8. Constituency maa ni daa create ti mini daa split di mini Kariga 2004. Ti jila yuma anii. Ti jila yuma anahi ka lɛm di yuma anii ka ti lan di yuma anahi pahi ma yuma anii nii m-bala ka ti ni daa break 8 maa 2020 zuɣu ti ni kpe ŋɔ ti ni pun break 8 8 ka ti yɛn break ŋɔ 8 maa ŋuna ti pun naai ti ni pun chanimi zuɣu ti ni yɛn chanimi ka vɔri Ghana ti ni ku break 8 maa NPP break 8 maa zaa naai inshallah. Yeah, so the first time the people of Gushegu saw bitumen on their roads was when we had the IGP during the regime of Professor Kofi Abrefa Busia. That's when we had quota on our roads, as they call it. The next time, over time, there was wear and tear. And over time, all the bitumen was washed away. And the next time we had bitumen again was during the regime of President Kufuor, when Her Excellency Rita Tani Idi was Member of Parliament for the good people of Gushegu. She did a lot for the good people of Gushegu, and that's again when we had bitumen. And then, of course, again, after 20 years, wear and tear. The next time the people of Gushegu witnessed bitumen pouring on their streets is this year, April 2023. This tells the good people of Gushegu that the only time they are going to have such major development is when NPP is in power and when NPP member of parliament is sitting in the hallowed chamber of parliament, representing their interests, advancing their cause, and making everybody know that the development of Gushegu is intrinsically linked with the total development of northern region and the whole of this country. So 8 kilometers was awarded for the rehabilitation of Gushegu Township roads. As we speak right now, sealing, drainage, and so on and so forth has been completed for about 5.5 kilometers of the 8 kilometer that was awarded. 2.5 kilometers would be completed when we are able to move some buildings that are on the road, on the way, so that we can clear them and be able to complete the 8 kilometer road. The other part of the Gushegu Township road was awarded to Marapoma Construction. Now, that one starts all the way from Nantong through Karaga to Gushegu, and Gushegu Town roads, and it goes all the way to Nalerigu. Now, that contractor tells me on record that he has been giving some payments, and I take it that all the contractor needs is to be paid. Now, once payment has been made, we trust that he will catch up with this part of the work that has been completed, and all together, Gushegu Township, we are going to be smelling bitumen all over the place. I fear that they might be sick out of the pungent smell of the bitumen. But of course, we need it. We want this type of sickness. This type of sickness is very, very good. Okay? So we pray very strongly that that contractor will also be able to execute his part of the contract, and then we are going to have a complete municipality town roads completed, and then people are already using them. So that's where we are right now as far as these roads are concerned. Some of the beneficial communities. Where we are standing here is leads us all the way to Sala, Kpana, Sala, and Sampebga. And I believe All of them used to suffer when they are coming to Gushegu, and then Gushegu people also suffer when we are moving towards those places. Today, that has become a thing of the past. All right. Now, the Gushegu town roads are not just about Gushegu. It's about the entire municipality. Because all the communities come to Gushegu, they bring their stocks to come to sell at the market. We also go to the market. The market women are also suffering, and sometimes, especially on the outskirts where the roads are not good, you find that armed robbers will waylay people, seize their phones and take their wares, and then sometimes it even ends in fatalities. So the construction of roads is not just about beautification of the town, but it's also about security, it's also about commerce, and it's also about, and total development of the municipality. What are the sources of funding of the roads? The total contract sum for the road is about 24.8 million Ghana cedis as at 2020. And I believe with time variation will set in, so I don't know what the total amount is going to be like today. But that is the total amount, about 24.8 million Ghana cedis for a 2-year period. The 2 years elapsed. The Ministry of Roads and Highways has extended the contract. Of course, we are almost at the tail end of the construction, so there will no need for us to anticipate any extension of the duration for the completion of the road. We also saw the abandoned dining hall at the Municipal Senior High School being expanded. What informed your decision? The Gushegu Secondary School had a dining hall. It hasn't been completed since the school was established. It was work in progress and it was abandoned. The roof gave off, just flew away, and then the entire structure that was supporting the structure was supposed to completely gone. So the headmistress brought it to my attention to assist them to be able to have a befitting dining hall. So what I set out to do was to expand the dining hall. So the structure that was there has been completely demolished, and then we have expanded it to be able to accommodate more and more students, as Free Senior High School has brought in about 1 million more students than we had before. So definitely facilities have to be expanded, dining hall have to be expanded, assembly hall has to be expanded, more classrooms have to be put up, then the dormitories and so on and so forth. So we are looking at all of this. So this is the first one that we are doing. We are able to expand it. The contractor says that if I'm able to resource him, he'll be able to complete way before the 3 months period that I gave him. So when I go back to Accra, I'll do any and everything possible to get some resources to get them to complete it in good time so that the students will be able to use it. So, Lawyer, what are some of the other projects that you inspected and the progress of it? Well, for today, I did inspect, for yesterday, I inspected the Derbula to Galloway Road, which is also about 10 kilometers. Now, that has been long completed, and I haven't really had the time to go and inspect the road. Yesterday, when I passed on the road, I was really impressed with the work that has been done, and the people thought I was coming for us to have a conversation about the road, but the chief was not there. So I'm going to find time and go back so that we celebrate the construction of that road that has been a major thorn in their flesh. And on occasions, you find the chief and the people will come out to try and then deal with some culverts and so on and so forth. But now, when you are on the road, you can't even close your eyes. And you can ride your bicycle, ride your motorbike, and you get safe all the way to your destination. So that we were able to look at. Another aspect of that road takes us from Saguli all the way to Katanga. That's almost all the culverts have been completed, and the contractor was expecting that he'll be able to complete it before the rain setting. So somehow, fortunately or unfortunately, because we need the rains and we also need the road. So fortunately, the rains have started, so we'll leave that for now in anticipation that as soon as the rains subside, we'll go and finish it within a month or two, so that that place will open up that area. It's a major farming area. So you're going to have, so I was even trying to see if I could get a place to farm. And by the time I went to the chief palace, I was told that the whole place has been taken because the road is a gateway to that area. There's a lot of farming opportunities there, and I believe that opportunities that have come there is as a result of the road network that has been opened in that area. I'll still try my best to get some place so that I'll be able to farm, not just because of farming, but also so that I'll be able to visit the place every now and again. And if the road is deteriorating, I'll also see it at first hand. But behind the scene, we saw some of your constituents separating after receiving some appointment letters. So what really motivated you? Well, as it is, I'm a lawyer, all right? I've gone to school and I know the benefit of education. And I know our kids and our nephews and nieces and so on and so forth also deserve that type of education. We do not have many teachers in the district. So I had to do any and everything to be able to get a lot more teachers so that because we'll be able to get some classroom blocks and renovate them. We have a dual desk for the students, but the primary tool that we need as far as the education sector is concerned are the teachers. So what is right now important for us that we have gotten the teachers. Now we need nurses quarters. So development is what? It's an ongoing exercise. So you do one thing, then you have to do another thing to make that thing that you did first time to succeed. So what we are going to look at next is to complete the teachers' quarters in Tindang, the teachers' quarters in Nakwa, the teachers' quarters in Ga. And also yesterday when I was in Zinindo, they also appealed to me to try and get them a teacher's quarters. So basically these are some of the things that we are looking at. The people of Galway also made a request for me to do maternity ward for them. So yes, we are here. Well, as far as Gushegu is concerned, we have broken the eight. We are done. It's done, dusted. All right. We had the constituency split away from Karaga. So Karaga was taken away, and then we had Gushegu remain. It used to be Gushegu Karaga in 2004. We won for 4 years, NDC won for 8 years, we won again for 4 years, and then I broke the 8. So we are dealing with the 12th year. So since we are finished with the 8, we are now looking at 80. We're not even looking at 8, because the Gushegu people have come to realize it is when good people are at the helm of affairs that development happens in Gushegu. And the good people are who? New Patriotic Party. We are the new Patriotic Party. We are the new Patriotic Party. The elephant is the winning symbol. We have all to save Ghana. So yeah. Your final remarks. My final remarks is that the people of Gushegu should be well educated about what we are doing, and that we have documented the work that we intended to do for the good people, the commitments that we have made for the good people of Gushegu in terms of education, health, economy, social intervention, cultural, and so on and so forth, have all been documented. If they are in doubt as to our performance, they should just go and pick a copy. And they have told us, if you are able to deliver on all these campaign manifesto commitments, we don't need to come again for campaign. So we have broken the eight. We'll do everything. In fact, we have even done more work than we even put in our manifesto. So we just lift it and then point it out to them. We say we'll do this. We have done way more than you anticipated. So the mandate will be renewed. The mandate will be renewed for the MPP in terms of parliamentary, and the mandate will be renewed for His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia as the next president of the Republic of Ghana. Inshallah. Inshallah. Thank you very much. Okay, you know, Self Lukman, Sala area coordinator. Tenons au pied le pam, zankpa te solo mazo. Because the yela mursugo, zanti, te sala be pupar kamun do solo ma chen sala. Sadra tenang sasa. Nta akanda solo ngone. Kwam de farla namda be achichi ka kutu gare be ka kutu dol solma na da lafi ka soye zang pak fulan be bino gar changa shifte de yala mukso da mawra para lo shele shewo sheme ka ba dawo be mblem ngare amazon ay pa ku pay moto be chichi ajala ngon yen chang hal ne gushago ke to shele be muksa zo to poro ngon MP ma ne su pel shele won zang ntituma Honorable Louis Hassan Sulemana Tampule ne te paɣara amma ti maan bɔri din garila na mo yi ti ninsab shɛli tin daa bɛ ma zuŋɔ dabisili ŋɔ maa di pa nyɛla suhupiɛlli a yɛn doli soli maa ka yɛltɔɣa shɛli bila muɣisa inshallah ti kuli ʒɛla o nyaanga ka gurugu lan la ti nyɛla bin yɛn tabi sɔŋɔ ka ti break it. 2024 ka lan labisi o chaŋ parliament ka tuun shɛŋa o ni bi bahi naai bee din na be soli maa ka o bahi naai ti ti saraanima. Di ka ma naa zani di ko niŋ din kpa ni ka palli maa naa maa ka sarati nim baligi shɛm to ku nya ka di viɛlli la ka bɛ zaŋ. N-shɛha ti kuli kpahirila ti mabihi moto bariba ni moto keya duhiriba jaande. Soli maa ni viɛli shɛm maa, di nyɛla suɣilo. A bi dii nya li ka nyɛ piripiripiri bee n-zaŋ li guugi ka di ti lan ʒi fitiina na. Di kul nyɛla balabala ka a yɛn chaŋ biɛlabiɛla m-paagi a paabu shee, a la yɛn kuli ka doli li balabala ka a mali alaafee. Dama ti bɔri ni ti break it maa, namba maa mi ka ti yɛn zaŋ hal nti paai it maa ka break li. So Naawuni ti ti di nasara. Amen. N yuli Honourable Mudassir Gariche Fɔŋ Assemblyman Gushiɛɣu tiŋ puuni m-bala maa. M tɛha n fɔŋ maa nima M mini ba zaa ti niŋ suhupiɛlli pam ni ti MP ŋuni nyɛ Honourable Lawyer Alhassan Sulemana Tampuli o ni mali pali shɛli n-ti ti maa because lala palli maa n tɛha di daa paai saha shɛli ka bɛ kpalim palli la yuli boona ni Chairman Zinwari One Village One Dam NPP constituency chairman m-bala maa ka o yiŋ be lala soli maa zuɣu bɔɣa ni daa ku be di ni ka kom donda. To amaa ti ni yi saha shɛli o ni tɛha di nyɛla kootaali. A ku lan kpuɣi soli maa, a yɛn chaŋmi hali ni a paabu shee. Ka di lan niŋ soli maa nyɛla din be ashibiti soli zuɣu. Di zuɣu daa mali muɣisigu pam. So ni tooi zaŋ bari chana o yi paana nimaani, o ni yɛn niŋ shɛm hali ti kpe ashibiti maa ni yɛlimuɣisiri n-nyɛ li. To amaa ti ni yi saha shɛli ŋɔ, alhamdulillah, n tɛha a kul kpuɣi moto ka loori a kul yɛn daami hali ni ashibiti maa ni ka di pa ni yɛlimuɣisiri shɛli m-beni. Di zuɣu man mini n fɔŋ maa nima ti bi mi ti ni yɛn yɛli MP maa shɛm. Ti ni kɔŋ yɛli shɛli nyɛla Naawuni malimi o bukaata ka ti o o ni bɔri shɛli n-tɛha ti Gushɛɣu yaɣili ti ni bɔri MP so ka ti nya maa, dama lɛbiginsim ka ti bɔra. O mi o nyɛla ŋun ʒiri lɛbiginsim maa na. Di zuɣu ti kɔŋ puhimi ka paɣi ka yɛn ni Naawuni sɔŋmi o ka o na ku niŋmi n-tiri ti. N yuli m-booni Mohammed Idrisu ka niriba pam lee mi ma City. Mani n-nyɛ coordinator ti Kunnaayili. N tɛha Kunnaayili palli ŋɔ a ti ka ti yɛn niŋ shɛm paɣili ti na ku yɛn zaŋ a paɣiri suŋ zaŋ ti ti MP maa domi di daa nyɛla loya tampuli palli to amaa din pa niŋ ka di mali ŋɔ di pa nyɛla Kunnaayili palli. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Palli maa din daa bi viɛla ka contract maa daa kana nti na ni o mali li ka be gɔtanim palli maa zuɣu. Tɛha ka daa na bi tooi nya time kana ni o ti bahi naai li. N tɛha ku naai yɛla saha shɛli kam zaaha TV station ni radio station bɛ daa kuli gbubila ku naai palli saha shɛli kam zaa bɛ daa yi ti hosti program ni ku naai palli ni di bi viɛla ka di nyɛ yila ka bɛ mali yi niŋdi ti tiba ni. To di zuŋɔ zuŋɔ palli maa ni pa mali maa di pa nyɛla Kunnayi palli di lahi paai Loye Tampuli palli. To di zuɣu ti Kunnayi paɣa ni bia kam zaaha zaŋla paɣiri suŋ ka suhiri adua tiri ti MP maa ni Naawuni maa n-kpaŋsim o. Kunnayi ti yɛli bɔra na bi naai palli maa mi n-daa kuli nyɛ ti major problem ka o kana ti mali li. Ti ni tooi yɛli ni ti niŋ interchange m-bala domi o yiɣili la pali biɛri ni zaŋ labina pali viɛla ni. To di zuɣu Kunnayi in general paɣa ni bia kam zaŋla paɣibu zaŋ na tiri ti looya maa, ti MP maa. Di zuɣu o kpaŋ o maŋ pam zaŋ chaŋ palli maa polo. Ok, n tiɛha yuli n booni Mohammed Imoro ka sokam lee mi ma Olu Kpatiŋa, NPP Communications Officer zaŋ ti Gushegu Constituency. N tiɛha ti jilima lan maa, jilima lan lawyer Alhassan Sulemana Tampuli, MP for Gushegu Constituency and Deputy Minister for Transport. Sɔhi maa ka o sa kpuɣi napɔŋ ŋmɛ n-kpɛna ti constituency maa ni di daa naai ka nolɔri maa ni o tooi zaŋ di zaaha zaŋ be Umrah polo ka kuna ka kana ti yɛn ni o kana ti kpɛna constituency maa m-puhi sokam zaaha ni ti di ni ti yuun palli dama ti Dagballi ŋɔ chuɣu kam ka ti puhi ti puhirila yuun palli. So sɔhi maa ti ni sa pili ti sa pilila Galway zone ti sa zani Zinindoo ka o mini ba niŋ niŋgbuna ni taba ka ti yi Zinindoo maa chaŋ Galway ka o mini Galway yaɣili nim maa ti niŋ niŋgbuna ni taba. To n-ti a ti ni sa yi Galway ti sa nyɛla bɛn gari chaŋ n-ya Kpatiŋa ka o mini Kpatiŋ nim maa ti niŋ niŋgbuna ni taba ka ti sa zaŋ garina Gushɛɣu. So asibaasi ŋɔ ka ti yiɣisi ka o mini Gushɛɣu tiŋ puuni nim maa gba niŋ niŋgbuna ni taba ka o lee yɛn ni tuma ŋɔ maa ku tooi tum niŋ ŋɔ ka o kana ka bɛ deei ka bɛ go n-gili n-nya din tumdi shɛm. Dama a yi kana ti lihi lala binyɛhiri maa Gushɛɣu tiŋ puuni pala saha shɛli kam zaa di daa nyɛla gogaligi pam n-zaŋ ti o. Dama saha shɛli kam o daa yɛri ti ni Gushɛɣu ni mali ti paai saha shɛli maa bee di mali ti paai shɛm maa, municipal capital m-bala, di simsi ni di pala zaa lɛbigi bee di mali li n-tooi zani di zaa maa ka di wuhi ni municipal capital pala m-bala maa. Din daa nyɛ o daa yɛli ni Naawuni gaafara kam ka o yɛn niŋ ka gomnanti ni zaŋ palli kam zaaha zaŋ ti contract Gushegu, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ ka lala pala maa mali. N tiɛha ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ, yi zaaha nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn di shɛhira ti ni chaŋ kaali tuuli ti chaŋ pali shɛli din yi din n-connect Naya palli ŋɔ zaŋ kpe Gushegu Secondary School. Yi nya tuuli pala maa m-bala maa ka ti chaŋ ka o ti inspect Gushegu Dining Hall, Senior High School Dining Hall, ka ti yina chaŋ Kunnaayili palli. Di gba nyɛla binshɛɣu din niŋ kootaali ka ti yina kana sala palli mini ashibiti palli sunsuuni pali shɛli din bɛ Chairman Jinwari jiŋ shee maa n tiɛha dini n daa kuli nyɛ ti zuɣu yaali pam because saa daa yi ti mi ka a kana lala palli maa zuɣu dinni ka ti mabihi NDC nima biɛɣu kam saa daa yi mi dini ka bi yɛn ŋmaagi picha nima n zaŋ sani ti yi taba bin bi niŋ bee bin bi gindi bɔri wula ka yɛn yɛli maa lɛbiginsim ba bi gindimi bɔri false abaŋ laabu ba ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ Naawuni yiko ni o nam ni lala palli maa zaa bɛ daa yi ŋmaali zaŋ ti saha shɛli kam a ni nya ka ŋɔ nyam Gushiɛɣu tiŋ puuni pala ni nyɛ shɛm one village one dam bi palli niŋbu ŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ lala binyɛra maa zaaha niŋla the thing of the past ka yi zaaha kana ti deei n-ti diri di shɛhira. So ti ni ku yɛn suhi shɛm ti Gushiɛɣunima n-tiɛha di nyɛla binshɛɣu din nyɛ polo ni ni a lihi NPP gɔbnanti saha shɛli kam ti yi ti be nam puuni Gushiɛɣu nyarila lɛbiginsim shɛli din na ʒin nya. Dama ti ni yiɣisina ti yabinima yɛli ti ni Gushegu constituency bee Gushegu district din niŋ ka kootaali yɛn tɔɣisi sɔŋ ti tiŋgbani ŋɔ puuni Buʒia ʒɛmana ka kootaali daa tɔɣisi sɔŋ Gushegu district. N-ti Abuja ʒɛmana maa hali ka Rawlings ti deei hali ka President Kufuor ti kana. Kootaali, Busia ni daa niŋ kootaali shɛŋa hali bɛ bi dɔɣi ti niŋ paali gba, saa ʒi di zaaha chaŋ. Naɣila President Kufuor n-daa ti lahi kana nam ni ka bihi piri bi Rita Tani Idi, NPP MP n-daa lahi bala maa, ka o lahi kana n-ti lahi niŋ Gushiɛɣu tiŋ puuni kootaali yaha. N-ti a lala saha maa hali na ni zuŋɔ, Gushiɛɣu tiŋ puuni palli hali kootaali kuriga so bi lahi dooi sɔŋ luɣ shɛli polo pahila NPP gɔbnanti ni lahi labina nam ni ŋɔ. Ka ti lahi kana ti deei nti nya ninvuɣ shɛba bɛn tuɣi li. So saha shɛli kam n ŋmɛrila kuŋ tiri Gushiɛɣunima, zaŋya suɣilo. NPP gɔbnanti, ti malila lala records maa, Dagbamb ya ni ŋun luhira ŋuni m-pɔra. Ti ni tin ya binyɛr shɛŋa maa saha shɛli kam zaaha ti zaŋla din zaŋdi wuhiri shɛhira. Ti mabihi paati nyintahi NDC nima bee MP maa maŋmaŋ nyintahi bɛn yɛliya yɛtɔɣili kam zaa, amaa Naawuni yiko ni o nam ni Naawuni nam ti mi ka chɛ ka ti nyɛ haŋkayanima, ka ti mi binshɛɣu din gooyiri on. N-tiɛha n daa ti bɔhiri NDC nima bee n daa ti bɔhiri Gushiɛɣunima saha shɛli kam din yi niŋ ka NDC nim yɛli ni Gushiɛɣu tiŋ puuni pala di bi viɛla, Lɔya Hassan Tampuli niŋ ŋɔ ka Gushiɛɣu tiŋ puuni pala bi viɛla, Gushiɛɣu tiŋ puuni pala bi viɛla. Rita Tani Idi ni daa mali Gushiɛɣu tiŋ puuni pala maa ti paai saha shɛli maa, NDC ni daa kana bɛ yuma anii maa, at least bɛ gba yi daa tuɣi Rita Tani Idi ni daa zani luɣ shɛli polo maa n-tiɛha ka sala palli yɛtɔɣa ka ti di lan yɛn yɛra, ka kuli Naayili palli yɛtɔɣa ka ti di lan yɛn yɛra, ka Chairman yiŋ palli yɛtɔɣa ka ti di yɛn yɛra, different binyɛra yɛtɔɣa ka ti di yɛra. Tɔ amaa Naawuni daa dahim ti mi ka bɛ kana ti ŋma ti ʒiri. M paɣa Tani daa tumli na ti zani saha shɛli maa ka bɛ ŋma ti ʒiri ka ti vooti ba ka bɛ kana. Hal kootaali kuriga bɛ bi dooi sɔŋ luɣ shɛli polo. Hal m paɣa Tani daa mali shɛli maa gba ka di ti pee buɣa gbibi ba ka di ŋaribu nyaŋ ba. A ni ti wɔbigu ni ti lan labina nam ni ŋɔ ka ti lan kari a ti tuɣili. So ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu ti ni bi lan yɛri yɛtɔɣ shɛli ti ni wɔrila baŋguma Gushɛɣu. Man dan yɛli ka nyin bi lan nya a. So Gushɛɣunima, suɣilo n-kul nyɛ binshɛɣukam. Lɔya Hassan Tampuli, Naawuni yiko ni o Naawuni, ti ni kul bɔri binshɛɣu Gushɛɣunim sani, chɛli ka ti zaŋ ti support ka niŋ suɣilo n-zaŋ ti Lɔya Hassan Tampuli mini NPP gɔbnanti. Ti ni kul pili maa, ti pili maa, ti bi yɛn zani nyaaŋa. Ti ni chaŋla tooni, ti bi lan labiri nyaaŋa, Naawuni yiko ni o nam ni, Gushɛɣu ni chaŋ katiŋa. Ye Munkaila Abulai N daa yɛliya, Ye pumpɔŋɔ yi ni ʒindi kpɛni ŋɔ maa, yi ti mi yi na bi nya lɛbiginsim shɛli. Yi ni yɛli ma ni n kul pa n suɣilo ni di kanna, ni looya tampuli ni kul yina maa, ni di soli ŋɔ maa bi lan yɛn zani luɣ shɛli polo, ni ti ni bɔri ni di o ni niŋ li shɛm, ni di kul yɛn niŋla ti ni bɔri li shɛm maa. Ka ti mi shiri nya dabisi ŋɔ maa sunsuuni maa, ti suhu shiri paligiya. Ŋun lan doli soli ŋɔ maa ka yɛri ni a so bi paligi, a naɣ nyɛla ʒirilana. Ɛhɛin, maa ni mi li shɛm m-bala. Di zuɣu tuma ŋuna tumbu ŋuna o tumya n-kul tumdi ka ti nini tiɣi li. Ti samyoo nyɛla ti dini kul nyɛla ti nubil dɔri ŋɔ maa ka ti yɛn zaŋ yooi samli. Ɛhɛin, ŋun ti naɣ ŋma ʒiri ka bi zaŋ o nubil duɣi yooi samli, tɔ ŋun mini ti Duuma la Naawuni m-bala.